İç olurmu senden güzel nazlı yar, güzel yar, tatlı yar, yar. İç olurmu senden güzel nazlı yar, güzel yar, tatlı yar, yar. İç olurmu senden güzel nazlı yar, güzel yar, tatlı yar, yar. İç olurmu senden güzel nazlı yar, güzel yar, tatlı yar, yar. Enver ağa Kamburov özü böyle bir özgün, tekrarlanmaz, unikal bir insan edi. Menimce, mına onıñ dostları, bizler epimiz tırıştıq onıñ hatırasına aynı öyle bir tedbir teşkil etmege. Ve kerçekten de aytmağa isteyim, böyle şekilde tedbirler daa olmağan edi bizde, çünki birden bir qaç belli ustalar taqımları iştirak etecek, bizim belli artistlerimiz çıqışta bulunacaqlar. Kerçekten de em bizler içün, Em de kelgen insanlar içün bu birinci böyle bir tecribe olacaq. Kontsert Qırımda birinci sefer olacaq. Toy çalğıcılarımız festivallerde, yarışlarda iştirak ettiler, amma kontsert kibi bu birinci sefer olacaq. Davet etemiz bu kontsertke. Bu kontsertte Enver ağa yazğan türküler, Bizim muzıkağa kirgizgen türküler, onıñ yazğan nağmeleri, haytarmaları yañğıraycaq. Halq türküleri, elbette, Enver ağa pek büyük ustalıqnen em halq türkülerini yırlay edi, em özü yazğan türkülerini, em trubada da güzel çala edi. Onıñ hatırasına olacaq kontsert, men bellesem, pek yahşı keçmek kerek. Dağlar, taşlar halda qılında, Çoqraqlarnıñ salqın suvları. Derler maña, sensiñ Özenbaşlı, Sözleriñiz küneş nurları. O dağlarda seni köreceydim, Açacaydım saña yüregim. Qara qaşlı Özenbaş qızları, Severim, severim, severim.